kepada sahibul makan, Imam Surau, dan seluruh para ejekinya, kepada orang tua kita, Datuk Haji Mansur, Abi Royani, Bang Har dan semuanya, mandum-mandum nyang na inoe, mungkin dah sebut satu persatu. Habéh watée keunan tu. Yang jelas, siapapun yang hadir, pada para pencinta ilmu, pencinta Islam, pencinta sesama saudara yang hadir keunoe digerakkan oleh rasa cinta dan kasih sayang antar bersama, antar sesama. Meuhan han hadir tanyoe keunoe bak malam nyoe. Alhamdulillah, di ateueh kekompakan, ingin mengorbankan waktu dan tenaga sehingga tanyoe berkumpul. Lôn tuan ucap terima kasih. Memang malam nyoe kan jadual dari jauh-jauh sebelum jih, tapi untung na kesempatan, mari bersilaturahmi. Jadi lakée pakat bak lôn tuan untuk peugah pengajian malam nyoe. Mampu pengajian, bunoe ka lheueh bahai, bukon BMU WPU. Nyan seubeuna jih teungoh pengajian bab sadakah wal infak. Teungoh bicara bab sedekah, karena di dalam ilmu, dalam Islam, dalam Al-Quran geubicarakan tentang infak dan sadakah. Walaupun tabicara BMU, WPU dan segala macam, nyang ubé buet teungoh beuet bab seudeukah. Cuma uroe nyoe ramé ureuëng beuet bab seudeukah, teutapi kriet lagée soe mantong. Na até meunan. Ladôm meugeubeuet dan bab seudeukah pih hana kriet. Artinya leubeh bak ureuëng beuet. Tu teupeu-teupeu si fadilah seudeukah, macam dum phala. Nyang item keu meuseudeukah. Ladôm hana payah geubeuet, teutapi ka beurhasil. Ilmu nyan, sabab seudeukah nyan sukses lam pikeran. Seubeuna jih, peue tujuan nyang lôn peugah inti, karena memang nyang menggagas untuk BMU memang lôn tuan. Teutapi nyang peuudeb BMU kon lôn. Hana peue taandal sidroe taneuk peuudeb, taorganisir ureuëng untuk seudeukah, tapeupanglima droe, tapi hana pasukan. Jeuet keuleubeuet nyoe jeuet keu panglima hana pasukan, nyan tabe talo prang. Atau na pasukan hana panglima, kocar-kacir. Maka dua-duanya nyan harus beuna. Cuma pakon geujeuet lagée nyan. Memang tanyoe mengeluh. Mengeluh ideh gampông, pakon hana ureuëng bi seudeukah, pakon hana soe peuduli, nyang klik-klik keudroe, nyang seungab-seungab keudroe ginan. Meusijih até geuklik hana soe peuseungab. Nyang sampai seungab keudroe. Ya ureuëng khém-khém nyoe keudroe. Karena udeb nyoe ka mulai eksklusif. Eksklusif artinya mandum sibuk dengan diri sendiri, dengan kelompoknya sendiri, hana peduli dengan yang lain dan tidak mau belas kasihan dengan yang lain. Nyoe yang terjadi uroe nyoe. Peue nyang ka lheueh neubangun sunnah peradaban Islam oleh Rasulullah di kalangan umat Islam, uroe nyoe telah hancur porak-poranda nyang hana soe bangun kembali. Tanyoe udeb lam saboh generasi di mana umat Islam tanpa pemimpin Islam. Mulai dari tingkat paling bawah sampai tingkat paling atas. Na pemimpin rumah tangga, ya, beutôi, itu pemimpin rumah tangga, tetapi hana berfungsi sebagai pemimpin Islam lam rumah tangga. Pemimpin watée nyan juga, ya, pemimpin umat Islam, tapi dia bukan pemimpin Islam. Akhirnya, peradaban-peradaban Islam hancur, berubah kehidupan nyoe menjadi mengambang, hana jelas perjalanan udeb. Nyoe yang terjadi. Baik bidang sosial, bidang ibadah, bidang akidah dan sebagainya. Jadi uroe nyoe, ibarat jih soe nyang na jaga droe keudroe, peuseulamat droe keudroe, ka keuh peuseulamat. Meunyoe nyang tunggeng di lam parék, ka keuh hana soe ngieng kalon ju inan. Meunyoe pungo uroe nyoe ka keu pungo jih inan, pungo na sonoe. Beda jameun masa Rasulullah. Meunyoe geu-eu ureuëng Islam, ureuëng ka sisat, ka salah, na soe tegur peubeutôi aju. Ha, meunyoe nyang ka jahé, na soe bri iéleumé aju, na soe tangani. Ha, nyoe uroe nyoe, hana, lagée jeuet droe aju meunan. Lagée aneuëk padeuek ba. Lheueh lahé, ui, plueng aju. Ha, dan itu rimai. Nyoe lagée nyoe keujadian jih uroe nyoe. Ha, maka hal nyoe keuh, peradaban Islam nyang na di generasi Islam awal sudah hancur. Malah hebat Aceh jameun, megah, menjadi bangsa yang seumerbak bau ke seluruh dunia, sebenarnya karena peradaban Islam yang terbangun. Ha. Ci kalon ureuëng Aceh, ureuëng Aceh nyoe, itu sebenarnya terkenal baiknya. Ha, saat ureuëng laén, watée awal kemerdekaan, saat ureuëng laén teungoh pike pat pajoh bu, tapi emas orang Aceh itu terbang ke udara dengan nama Seulawah. Sebagai modal pertama, pesawat pertama yang terbang di udara negara baru, Republik Indonesia, adalah milik ureuëng Aceh. Pakon ureuëng Aceh nyoe seutia seubeuna jih. Meunyoe ka geumeutem, ata han ék peubuet gob, ék peubuet lé ureuëng Aceh. Cuma ureuëng uroe nyoe, identitas jati diri nyoe ka mulai hilang. Ha, maka uroe nyoe, tanyoe nyoe umat Islam seubeuna jih na modal luar biasa. Tabangun kembali dan kembali kepada konsep Islam untuk konsep dunia sukses, akhirat sukses. Sehingga dalam kondisi dan keprihatinan, ha, cikal bakal timbulnya BMU na peristiwa phon. Ma, peristiwa, ha, trok padub droe ureuëng nyoe jak meungadu bak lôn. Bak geujak-jak ipanrah, ipanrah. Ipanrah jinie. Geujak-jak ipanrah na rumoh ubong seubahagian plastik, seubahagian ôn meuria, bintéh plastik. Lheueh nyan geutamong u dalam, aleue pih plastik. Ya. Teukalon. Lheueh geutanyong, "Nyoe peue seupôt rumoh nyoe? Peue?" Hana tajalak u rumoh ureuëng. Ngon wue kaméng, gak wue kaméng. Dudoe peuriksa punya peuriksa, rupa jih na sidroe ureuëng inong ka tuha, nan geunék Fatimah. Cucoe geuh dua boh. Inong saboh, agam saboh. Nyang inong mantong tinggai sajan nyan. Nyang agam ka jak mita-mita seudeukah. Manyak mantong. Ma watée prihatin lagée nyan, ma pakon meunan teuma? Ma watée ujeuen pakriban geuéh? Nyan ujeuen, hai hana ubong. Na ija limbot, ija limbot anti air, plastik. Ya. Jadi, nyang ngon cucoe keudua, limbot droe ngon plastik, watée itôh ujeuen. Nah. Ilôn sendiri hana lôn teupeue meunan. Hai panrah ka hana jiôh ngon jinie. Hana teujalok lôn na meunan. Man tanyong pakon rumah hana soe bantu, lagée nyang prihatin. Na alasan hana bantu. Buet bantu inong nyan. Ka tuha, geuseumayang tan. Meunyoe na bak ureuëng meuninggai, meugeujak hana. Bah meunan keudeh. Jak beuet pih hana. Jadi, bak majlis taklim lagi ikot pinyantan cit. Maka cok keusimpulan. Hana peurumoh bah meunan keudeh. Malon tanyong ilôn. Nyan aneuëk nyan, nyang mantong manyak nyan, salah jih hana seumayang. Hana seumayang nyan. Salah jih hana ijak majlis taklim. Nyan manyak nyan lôn peugah nyan manusia beuh. Jih hana reuncana keudroe jih lahé lam rumoh plastik. Hana. Tiba-tiba jih ithèe-thèe droe udeb lam rumoh plastik. Aneuëk laén nyang udeb lam istana pih hana reuncana droe, cuma naseb jih lahé lam istana. Nyan manusia nyan. Uroe nyoe jih ma aneuëk miet, hai tuoh peugah naseb. Hai teuh mengeluh nasib, tapi jih manusia yang punya perasaan, punya duka dan derita. Ka kira aju ureuëng tuha jih hana geuseumbahyang bui, tapi bui peulara aneuëk ureuëng. Aneuëk ureuëng ipeulara di bui, meusirok saboh bui, taeu ipeulara aneuëk ureuëng, nyan keuh bui nyan tasayang, sabab jih sayang keu aneuëk ureuëng. Aneuëk manyak nyan manusia. Bék meunan cok keusimpulan. Ka beungéh keu yah, bék beungéh keu aneuëk manyak. Hana dosa aneuëk manyak nyan. Pike ju mantong. Meuseu ka brok that ulée neuh keu ureuëng nyan kareuna brok akai hana layak tabantu, neuh anggab bui ju mantong. Nyan lôn peugah bak awak nyoe, ka anggab nyan bui ju mantong, tapi bui cukup that sayang keu aneuëk manusia. Maka peugét. Maka hinan keu trem teung phon nyan. Nyan hana peugét BMU, hana peugét sapeue, pokok jih ka jak aju tamita seudeukah inoe. Awai thon nyang ka lheueh, akhé thon nyang ka lheueh. Awai thon barosa lah, akhé thon nyang ka lheueh. Ha, nyan hinan phon cikal bakal teujadi. Jadi mulailah peugét, peusapat-peusapat lah. Meuhôi lah, soe siat nyang keureuja hana payah upah. Ha. Ayak uroe atra nyan hana payah upah, jak treun lapangan. Rupa jih di seukeuliléng tanyoe watée tagrak, rupa jih darah Aceh nyoe memang gét. Seumangat keubaikan teupeundam meungalir lam darah ureuëng Aceh. Watée tatot, bangkét. Cuma pakon han bangkét? Kareuna hana soe peuseuuem-seuuem, hana soe grak. Na ureuëng keuneuk bantu hana geutupat jok. Pulang nyang keu lagée bunoe cara teumiké. Ureuëng nyoe buta bantu, brok akai. Ureuëng jih sulet. Keuneuk lheueh buet hana meusidroe pih ureuëng nyang mé taeu nyoe. Keuneuk lheueh buet ka meuharôh tatapeubuet keubaikan. Hai ureuëng lagée bui bak mata teuh. Jadi cara meulihat jih kon cara positif. Atau ikheun negative thinking, atau persepsi negatif cara menilai. Ha. Oleh nyan lom, itanyoe nyoe nyang ka na péng, tapike meunoe trok bak cucoe tanyoe akan kaya sabe-sabe. Ka tapike meunan. Hai lôn kayém neujak-jak lam gampông. Jak-jak lam gampông. Hai, taduek bak jambo jaga. Teungoh taduek-duek, trok ureuëng teungoh gulam trieng. Luweue muboh beurijuek beukah-beukah ka lagée dong beuragée honda, ayo hai. Ha, ka lagée per. Luweue teutuot meutatarek trok u tuot keudeh. Hai, ka geuten. Lagée ôk geureuteng. Luweue tu. Ha, karena, oh, ayah, goe pak peuduek trieng inang. Jak duek-duek ngon geutanyoe, duek-duek lah cerita kan. Watée cerita-cerita, peugah teuh keuturonan nyan, trok keudeh bak raja-raja ju. Nek indatu gobnyan keuturonan raja-raja. Hai nyoe tadeungoe. Latée teuh, cucoe raja ka jak ko trieng. Nyoe lagée nyoe, sidroe raja jameun meugah, hebat. Tapi cucoe udeb peunoh peunderitaan. Rupa jih keuhidupan nyan bagaikan roda. Na giliran di atas, giliran di bawah. Seubeuna jih dudoe teumiké lom. Semenderita apapun manusia, semiskin apapun manusia, meunyoe tinggai di seukeuliléng ureuëng kaya nyang peunoh deungon kasih sayang dan murah hati, akan aman. Peue mantong peusoalan ureuëng peudeh nyoe, hana peue-peue. Kalau dia anak yatim, ada orang kaya pengganti ayahnya. Ada perempuan pengganti ibu. Meunyoe jih hana aduen seubatang kara, na syedara geuneurimoh geulantoe aduen jih, kareuna na kasih sayang. Tetapi berbahaya sekali di saat hati yang tidak punya kasih sayang berada di sekeliling ureuëng nyang menderita. Lagée hana muphom. Ya geuleueh buet tanyoe nyang kaya-kaya, taneuk peuleumah kaya droe bak ureuëng gasien ka. Ya, hai bak sabe-sabe kaya, peue peuleumah teuma jih pina. Keupeue droe mak peuleumah bak ureuëng hana? Padahai Rasulullah mengingatkan, "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi kama yuhibbu li nafsi." Hana meuiman sidroe gata meunyoe gohlom tasayang keu syedara gata seperti tasayang keu droe-droe. Itu baru sempurna iman. "Man la yarham la yurham," neupeugah lé Nabi. Siapa yang tidak menyayangi, dia tidak akan disayangi. Tanyoe butuh disayangi. Aneuk tanyoe butuh disayangi. Meunyoe peureulée aneuk tanyoe disayang lé gob, sayanglah keu aneuk gob. Meunyoe geutanyoe peureulée disayang lé hamba Allah laén, tasayanglah keu hamba Allah. Karena Allah lah nyang atur até manusia nyan. Maka lheueh nyan mulai teupeugrak, ayo. Geraklah bacut, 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 bacut. Jadi, tapeusapat pekerja relawan nyang hana gaji, na lam kawan, tapi hana mandum. Ladôm na seumangat watée teungoh tacai sagai. Nyan teungoh rapat, teungoh tacai, seumangat. Tapi lagée tacai baterai suak. Nasihat ka lom, ka gadôh hapui, hana lé. Watée lam rapat, pakat, pakat, siap, siap. Maleh nyoe kiban, lagée sigohlom nyoe aju. Kiban, kiban dalam rapat bunoe, biasa rapat peugah-peugah meunan, dak beureukeung keunan si rapat pakat-pakat meunan, lé nyan hana jadeh nyan kan buet biasa nyan. Hana mampu sibok ikah. Ya, ya. Lagée hantom ka deungoe pakat beureukeung. Jadi lagée biasa lagée rot aju. Hai pakat rapat pakat, siap, siap. Siap, siap. Lheueh rapat beureuséh golom-golom rapat. Nyan na model nyang meunan. Cuman bék gara-gara nyang model meunan tanyoe tapiôh. Sabab na nyang kon model meunan teuh. Karena manusia nyoe ibarat aneuk batée. Lam batée nyoe na peurmata. Tapi peurmata nyoe iduek lam kawan aneuk batée. Sineuk-neuk deuh jih. Ha, watée takeureuja deuh sineuk-neuk. Merekalah mutiara-mutiara. Nyoe uroe nyoe WPU nyang na inoe luar biasa. Nyoe kan hana nyang laén, hana geuteupeue lom. Ya, ladôm na geuteupeue, pura-pura hana teupeue. Hati, ya, tu ada teupeue, ya. Pura-pura hana teupeue, pura-pura tuwoe keudroe. That carông bak peutuwoe-tuwoe droe, peubangai-bangai droe, pura-pura hana muphom. Nyan pih na saboh model. Tetapi lam kawan nyan kan na. Memang péng 10 ringgit. 10 ringgit sagai. Tapi watée ka ureuëng 100 droe, pane 10 lom. Ka ya? Engka 1000? Ma meunyoe na 1000 droe nyang tem bi 10 ringgit, peudib. Ka 10.000 cit. Meusidroe tan brat. Lam minét na péng 10.000, 10.000 ringgit. Asai na 1000 droe nyang peumurah. Maka BMU uroe nyoe seubeuna jih, inti jih kon peusoalan peugöt rumoh. Tok keu nyan, nyan lumboi dua. Lumboi sa nyang peureulée bangun sebuah peradaban nyang ka geubangun lé para indatu geutanyoe nyang ka lham tabangun keumbali uroe nyoe. Ureuëng Aceh jameun saban singoh geutanyoe. Hana kon ka leubeh le that péng geuh. Le péng tanyoe uroe nyoe ngon ureuëng Aceh jameun. Man pakon ureuëng Aceh jameun ék geubloe peusawat, kompak. Oleh hana sulet. Geutanyoe meusapat dua boh peunyakét. Sulet ngon hana kompak. Nyang tem keunong peungeut. Kan? Nyang saboh teuk sipeureuté han tem. Saboh peureuté siang geutem, alasan siang hana apa, hana buet urusan droe jih keudroe maséng-maséng. Nyang saboh teuk geutem. Tapi ipeungeut. Keuneuk lheueh buet kamoe sapeue that. Artinya, krisis kepercayaan uroe nyoe. Krisis kekompakan, krisis kesetiakawanan yang sebenarnya bertentangan dengan Islam. Islam hadir membuat kompak dan persaudaraan yang kuat. Rasulullah berhasil geusatukan Muhajirin dan Ansar lagée saboh darah. Seunaseb. Sehingga Allah geupeugah, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wazkuru ni'matallahi 'alaikum iz kuntum a'da'an fa'allafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana." Ata jameun meumusoh-musoh, hana kompak, hana meusyedara. Inoe deungon iman bersatu. Soe nyang satukan? Islam dan iman. Sama-sama beriman. Droen beriman, oh, saboh tanyoe. Droen ureuëng Islam, oh, saboh tanyoe. Gadôh garéh-garéh deungon nyang laén, li buet Islam, li buet iman. Nyoe nyang geubangon. Dan nyoe kheueh nyang berhasil membuat kompak ureuëng Aceh jameun. Soe nyang peukompak? Islam. Ahlussunnah wal Jamaah. Itanyoe watée peugah Ahlussunnah wal Jamaah nyang meubayang tarawih 20 tok. Kan? Termasuk sunnah yang dibangun oleh Rasulullah kepada para sahabat adalah infak dan sedekah, saling membantu. Nyan sunnah Rasulullah nyan. Dan sunnah para sahabat. Maka, lheueh nyan kheueh deungon na padit-padit droe, lam kawan ramé nyan, meutamah lah sidroe-droe, sidroe-droe, sidroe-droe. Sehingga uroe nyoe barô 16 boh. Bèk na kheun ka 16 tadi. Barô, barô 16. Nyan WPO keu barô sikhan buka rumoh. Tapi hideh ka meugah hideh Aceh. Wak Malaysia buka, gohlom geubeudôh ureueng inong Aceh hideh lom. Padahai na sit ureueng seudeukah ureueng inong hideh. Tapi hana deuh lagèe WPO inoe, sabab hana kompak hideh sidroe-droe maséng. Nyang inoe kompak ureueng nyoe, beudôh leubeh keudroe-droe ureueng inong. Deuh. Darah-darah Srikandi Aceh memang peduli kepada yang lain. Ha, maka uroe nyoe, nyan lôn peugah duek-duek ngon Abi Roy bunoe. Inoe i Kuala Lumpur nyoe padit droe na ureueng Aceh? Na 10 ribèe? Leubeh? Na 1000 nyang jeuet keu buet. 1000 beutôi, 1000 droe nyang tem 10-10 ringgit sibuleuen. Hana piôh-piôh. BMU, WPO ideh selalu hadir. Maka keuneulheueh buet 1000 droe nyang lagèe nyan, man 10.000 droe harum nama ideh di Aceh. Nyang hana-hana peubuet roh ganyang-ganyang sikit. Jadi kan jeuet sidroe hadiah nama baik keu ureueng laén, kan? Nyang peubuet ureueng nyoe, nyang nan ureueng jih enteuk, pat droe keu Malaysia, awak bantu ureueng Aceh. Bantu ureueng gasien, awak peduli ureueng gasien. Tadanya bagi nyan, iron dek nan peduli, iron golo. Ya, golo tapi teutap ka ikheun. Weh, gara-gara tanyoe. Kan? Gara-gara ureueng 1000 droe dari 10.000 droe. Nyang keumeunan, 1000 droe mantong. Cuma kira-kira, nyoe lôn tanyong bak droen. Ék neupeusapat ureueng na 1000 droe, ék neupeusapat? Ci neucah sigoe. Peue baterai suwak, peue baterai idong apui. Nyan nyoe baterai suwak, lheueh neucah langsong seu-uem, lheueh nyan langsong juga deuh apui lom basot. Ada tanyong ho ka, hana ada ho lé ureueng nyan. Lheueh rapat na, lheueh, peue keu, watèe rapat na, watèe lheueh rapat ka tan lé. Nyang keuh hina udeb-udeb. Ha, boh ka. Ladôm na kamoe teungku, nyoe bab seudeukah nyoe meujeuet peugah bak droen. Sabab enteuk ladôm ya watèe nyoe tapeugah bab seudeukah han gak beuet lé enteuk. Ha, ya, ya. Dan peugah hai neupeugah hai keu, nyan keu jamaah-jamaah nyang ka neupeubeuet. Nyan hinan na ureueng kaya. Na ureueng nyang mampu, yum seudeukah. Kan dia peugah ke? Bi tapeugah, han gak beuet lé lian. Mai lôn peugah, nyang neupeubeuet barokon peue sit. Peue lam ileumèe fikah tasawuf nyan sampai tauhid, lam lhèe boh nyan hana bab seudeukah. Berarti gagal bab seudeukah. Lôn ka lheueh peurunoe doa seumayang, ka geutem seumayang. Ka peurunoe meusuci seumayang, ka geutem seumayang. Ka beurhasil saboh. Watèe trok bab seudeukah, ka gagal. Padahai nyan ileumèe sit. Dan uroe nyoe cukup berbahaya. Apabila kehancuran tatanan sosial, Uroe nyoe na ureueng Aceh, bu, dibaptis masuk Kristen, aneuk dara. Mah hana tapeugah padit droe rinci. Nyang itangani, teumasuk tangani lé wali kota Banda Aceh. Peue latar belakang? Aneuk udeb lam rumoh tangga nyang susah. Masôk ma i gasien, yah i gasien atau broken home. Hana deuh donya nyoe seupôt, donya nyoe bak jih, dudoe trok ureuëng laén dibi solusi. Keuhidupan kah na inoe, tapi harôh ikôt agama nyoe. Darah Aceh, faktor keuhidupan, itamong Kristen. Soe salah? Hai, nyang mangat tajaweueb nyoe, nyang salah orang lain. Lôn na salah? Lôn hana. Soe salah? Ureuëng laén salah. Hantom akui salah droe sigoe. Hai kan biasa, hai kamoe teungku biasa meupeudamé ureuëng paké. Teupaké lakoe ngon peurumoh. Teugeujak bak geutanyoe teungku. Hai teuh hana reuncana peudamé-peudamé nyan, reuncana seumeubeuet jameun, maka trok. Ha, teuh meunikah hana peugah bak geutanyoe, teuh paké trok keunoe bak geutanyoe. Teuh soe salah, nyan teuh bak lakoe, salah peurumoh. Teuh peurumoh, salah lakoe. Sidroe ka hana salah. Mandum salah ureuëng laén, droe ka hana salah. Man meunyoe ureuëng hana pernah merasa bersalah, kiban taneuk perbaiki? Taneuk perbaiki ureuëng nyan, peugah droe beutôi salah ureuëng laén. Taneuk peugah, taneuk perbaiki ureuëng laén, peugah droe beutôi salah ureuëng laén. Yang salah sebenar jih peradaban sosial nyang ka geubangun di dalam Islam uroe nyoe hana soe peuduli. Nyoe nyang menjadi masalah. Maka, kamoe-kamoe nyoe nyang seumeubeuet merasa bertugas. Meunyoe peradaban tatanan Islam nyoe hancur, stakeholder pertama sebenar jih kamoe-kamoe nyang ka geuteukeudi lé Allah na iéleumé. Lepas tanggung jawab, maka peugötlah program BMU sebagai organisasi untuk mendakwahkan tentang peradaban sosial nyang ka hancur. Teujadi singoh geutem ureuëng meuseudeukah atawa hana, nyan lumboi dua beuh. Tugaih ka lheueh peugah. Tugaih ka lheueh sampaikan dan meupeugah kon untuk pribadi. Ha. Cuman mungken kon keu sombong. Lôn treb ka lahé lam pesantren dan dudoe jeuet keu pimpinan pesantren. Untuk pesantren droe lôn, na tom neudeungoe lôn lam minta seudeukah keunoe? Hana kan? Kon hana peureulée, lupa peureulée, tapi hana sila mita. Lôn mita keudroe, lôn pike ju keudeh bacut-bacut. Teutapi uroe nyoe peusoalan peudeh that. Aneuk manyak udeb. Nyan ureuëng sakét igoe, meunyoe dayah jeuet tapeutreun-peutreun. Nyoe udeb aneuk manyak ban lahé geutingkuek lam ié. Hanjeuet éh ju, éh, éh, ié. Rumah terapung. Sai ujeuen langsong ié ju dalam geuh. Igob na ié u dalam kolam renang, kana ipeugah dalam. Di sana, itu yo kan. Man saboh rumoh ju jeuet keu kolam renang. Ma uroe nyoe, ladôm na ureuëng peugah, nyoe urusan pemerintah. Jadi, mau pemerintah, insya Allah, keuneuk preh lé, lheueh kok palée nyoe. Dudoe hana ikot-kot palée nyan. Ka ipeureugôp ka tan lom. Ha, dudoe ka ureuëng-ureuëng ka tatho lé lom. Ka masalah lom. Man ureuëng sakét igoe tapeugah ubat mangat that, langsong puléh, tapi sithon teuk barô na. Até meunan. Hai ureuëng meularat nyoe ka peureséh ureuëng sakét igoe. Igoe nyan adak ék manok jeuet neuboh asai beupuléh ilée siat. Ubat keubah pih jeuet cit. Hana peureulée ubat göt that langsong puléh 100%, tapi hana ubat nyan neupreh sithon teuk keue. Hana peue-peue, teunang mantong, bah sakét ju keudroe igoe, neuk na ubat balong langsong puléh, toh ubat nyan neupreh sithon teuk. Sithon teuk ubat. Man meunyoe tanyoe pane na payah kok-kok palée, mampéng droe keudroe sôk lengkeh ju peue kok palée, hana trok KPK tu, alasan trok KPK, alasan. Soe droe tan sapeue hana seudeukah droe keudroe tabi ju. Selesai masalah. Kan peureulée peugöt istana. Tetapi bagi ureuëng nyan, yum 30 juta, yum 24 juta, bagaikan geudapat istana bagi ureuëng nyan. Tanyoe nyoe tapike iwe kaméng, tapi bagi geuhnyan istana. Nyan nyang paleng beurharga. Ureuëng nyan kon teungoh keuneuk seumike Tupperware barô, ya. Hana meutingat pih gata nyan pun, nyang tingat-tingat gata nyan kon tanyoe. Ureuëng nyan peue pat tinggai gorden barô, meutinggai peue gorden, meurumoh tan, pat neupasang gorden. Pintoe rumoh model barô, hai pat neupasang, hana rumoh. Ubong pita ideh. Nyang peureulée bék bulut watée ujeuen, bék iteut lé watée uroe. Cuma tanyoe nyang kana geubi lé Allah nikmat. Tamong lom bab seudeukah infak laju. Beuramal. Nyoe ilôn uroe nyoe beuramal, jak peugah uroe nyoe. Beuramal peurtama na iéleumé, bagi-bagi iéleumé. Man mangat bacut tabagi iéleumé habéh-habéh. Ada tabagi, lheueh tapeugah hana teuhabéh, meuteuninggai lom. Teuninggai bak droe. Óh lheueh nyan peugah. Ka lheueh ilôn. Cuma droe neupatéh ngon han nyan urosan droe. Boh droe meunoe, droe lôn teupeue sineujak keunoe ka na mita tanyan. Kan? Mita raseuki kan? Ureuëng nyoe ka na mita raseuki. Cit tamong syeuruga ngon raseuki ju. Maka malam nyoe lôn beuet saboh hadih mantong. Ha, tabeuet peungajian saboh hadih lôn baca. Ha. Seumoga beumuphom beujeuet keu iéleumé, hana panyang-panyang. Asai beutingat mantong bék tuwoe. Meunyoe ka gét jeuet, nyan neupeugah bak gob. Meunyoe hana gét jeuet, bék neupeugah bak gob, salah teuk. Lôn salah peugah, lôn peugah ilôn meunan, peugah meudeh ilôn, ka salah surah teuk. Tapi nyoe ka gét jeuet lôn sampaikan bak ureuëng laén. Ha, saboh hadis dari Syibli, nyoe untuk peungajian malam nyoe, tapi beujeuet beuh. Bék lagée deungon pidato. Nyang beugét jeuet deungon beugét. Ha. Neupeugah lé Imam Al-Ghazali di dalam kitab Ayyuhal Walad. Nah. Peue peugah? Dalam kitab nyan, yaitu kitab nyoe adalah nasihat Imam Al-Ghazali keu murid geuh. Di saat murid geuh nyan geulakée nasihat. Murid geuh nyan ka malem, cukup treb ka, memang ka jeuet keu ulama besar, tapi pada akhir jih geukheun, "Hai Syekh, hai gurée hai, ci neunasihat-sihat lôn dari seluruh iéleumé nyang ka lheueh lôn beuet nyoe. Neunasihat nyang paleng inti-inti nyang untuk lôn amalkan lam keuhidupan." Karena ka jai that iéleumé, teuma teuh gamai lôn lagée ureuëng jai that tarekat. Hana geuteupeue cok lé. Nyoe cok tarekat nyoe, teuma amai tarekat jih. Meunan cit iéleumé. Nyoe geuamai nyoe hana jih. Nyoe nyang dari le-le nyan peue nyang paleng peunteng. Maka dalam surat nyan keu aneuëk murid, maka geujadikan saboh kitab nan Ayyuhal Walad, wahai anakku. Wasiat. Jadi dalam wasiat nyan Imam Ghazali keu murid, peue peugah? Peue peugah? Datang geupeugah dari gurée-gurée Imam Al-Ghazali, peugah saboh cerita bahwa Syibli rahimahullah, bismillahirrahmanirrahim, "Inni khadamtu arba'a mi'ati ustazin." Lôn layani, lôn khadam 400 droe ustaz gurée. Geumeugurée 400 droe gurée. Ha, peugah lagée nyan. "Wa qara'tu alaihim 4000 hadisin." Dan lôn baca hadis, maksud jih geumeurunoe hadis, geucok ijazah dari gurée, 4000 boh hadis. 4000 boh hadis, geuhafai hadis. Ha, dari gurée-gurée geuh nyan geuhafai 4000 boh hadis. "Wakhtartu minha hadisan wahidan." Dari 4000 boh lheueh lôn seleksi, lôn piléh-piléh, lôn cok cuma saboh sagai. Dari 4000. Dari 4000 boh hadis geucok saboh hadis. Ha, keupeue geucok saboh hadis nyan? "Wa amiltu bihi," dan aku beramal dengan hadis nyan untuk menjadi amal dan menjadi sikap, perilaku dan pemikiran lôn di dalam lôn jalani kehidupan. Ha. "Wa taraktu baqiha," dan lôn tinggai ketinggalan nyang laén. 4000. 3999 boh hadis geutinggai, geucok saboh. Ya. Pahai dari 4000 saboh cok. Ya. Jadi di ateueh ka geucok ikan nyan tinggai cok geutanyoe nyan mantong. Dia tak ka gob piléh, tinggai cok-cok, tapiléh keudroe pat atau oh. Ha? Nyoe ata ka lheueh gob piléh dah. Lagèe tanyoe pajoh buet ata ka lheueh gob tagun, hana tagun keudroe teuh. Ha. Nyoe cok ju keudroe teuh. Ha, tinggai ju inan Malaysia. Ha. Pakon lôn piléh nyang saboh dari peuribèe. لأني تأملت في هذا الحديث الواحد، فرأيت فيه خلاصي ونجاتي. Karena lôn seumiké-seumiké, lôn reunung-reunung, bak hadis nyoe, nyoe hinoe lôn akan keumeunangan dan terlepas dari malapetaka. Lôn akan seulamat. Lôn akan sukses. Keusuksesan lôn dan keubahgiaan lôn na bak hadis saboh nyoe. Apabila lôn amai hadis nyan. Nyan. Peue? Tapeugah ma? Kan lé lôn galak lôn peugah droe, kadang beu deungoe tu. Ha? Galak lôn sampaikan, beutôi sampaikan. Dia deungoe. Sabab kon péng, oh, hana péng. Ileumèe. Nyoe péng nyan pakai soe tem dia. Ka. وأيضا رأيت أن العلم الأولين والآخرين مندرج فيه. Dan pula aku lihat ilmu umat yang awal-awal dan umat yang akhir-akhir berada di bawah satu hadis ini. Terkandung bina ilmu na yub hadis nyoe. Ha, lam saboh hadis. Berarti sangat strategis hadis nyoe. Ha. وهو, peue atra hadis nyan? Ha, nyoe ka trok bak hadis nyan. Cuma teutrok bak dia, teutrok, oh, nyan roh pike péng roh ko. Jadi dia kaju ilèe. Ya. Ha, peue hadis nyan? وهو قوله صلى الله عليه وسلم. Kheun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Peue neupeugah lé Nabi? "I'mal lidunyaka biqadri maqamika fiha. Wa'mal li akhiratika biqadri baqaika fiha. Wa'mal lillahi biqadri hajatika ilaihi. Wa'mal linnar biqadri sabrika alaiha." Nyan, nan sagai. Ah, bereh. Ha. Ulang sigoe teuk, kadang na geuimat rekaman. Ha. Peue neupeugah lé Nabi? "Wa'mal lidunyaka biqadri maqamika fiha. Wa'mal li akhiratika biqadri baqaika fiha. Wa'mal lillah biqadri hajatika ilaihi. Wa'mal linnar biqadri sabrika fiha. Biqadri sabrika alaiha." Nyan hadis. Peurintah Nabi nyoe. Bena kalon ayah. Ayah biasa mantong. Nyoe tukang peutrok ata Nabi. Neugambarkan lam ulèe droe neudeungoe bak Nabi langsong. Ha. Sabab ada bak lôn pih hana teudeungoe malam nyoe, bak mik deungoe. Ka. Peue makna jih? Beramal olehmu, ha, untuk duniamu sesuai ukuran tinggalmu di dunia. Keberadaanmu di dunia. Dan bekerjalah kamu untuk akhiratmu sesuai dengan kekalmu di akhirat. Beramallah karena Allah sesuai dengan hajatmu kepada Allah. Dan beramal untuk masuk neraka sesuai dengan kesabaranmu di dalam neraka. Makna jih peue? Nyoe udeb donya ka sigoe sagai. Udeb, maté. Lheueh udeb, maté. Na treb, na nyang bagaih. Ha, na nyang teumé tuha, na nyang hana. Kadang bagaih peuet lé honda, peuet moto. Hai reuncana keu tuha mandum-mandum, tapi hana mandum-mandum tuha. Reuncana beutreb mandum-mandum. Nyan ureueng ka maté-maté nyan kon hawa droe bagaih nyan. Maté keudroe. Bèk pike ureueng nyan si hana reuncana udeb treb. Reuncana si udeb treb nyan. Mah, hana panyang umu. Pokok jih udeb nyoe antara hidup dan mati. Hinoe ini hari-hari kerja. Hari-hari berinvestasi. Untuk peue? Untuk masa depan. Masa depan na dua. Masa depan hidup sampai mati dan masa depan setelah mati. Sukses dan gagal masa depan ditentukan bagaimana dengan kehidupan dan sikap terhadapi kehidupan. Hana nyang leubeh carông dari Rasulullah. Hana nyang leubeh sayang keu geutanyoe dari Rasulullah. Hana nyang leubeh menginginkan tanyoe seulamat dari Rasulullah. Leubeh geuingat keu geutanyoe daripada keu droe geuh, keu aneuk droe geuh. Sehingga watée wafeuet Rasulullah, teuingat, "Ummati, ummati." Kuatir. Pakri umat lôn watée hana lôn singoh. Takot batat lom. Maka Rasulullah lam hadis nyoe neuyue, nah, supaya cerdas. Udeb nyoe siat sagai. Tetapi, udeb nyoe untuk dunia dan untuk akhirat. Di hadapan ada neraka dan syurga. Maka bagi porsi udeb. Nyan manusia cerdas. Kiban bagi porsi. Udeb lam donya nyoe na keubutuhan donya, na peureulée deh. Karena nyang peugét tanyoe deuk ngon grah Allah. Nyang peugét geutanyoe sakét peureulée keu ubat juga Allah. Tanyoe hana neupeugét lé malaikat lé Allah. Maka dalam tajalani dalam kehidupan nyoe, han udeb tanyoe hana makanan. Nyang peugét meunan Allah. Ha. Hana mungken hana pajoh bu, hana mungken hana jieb ié, keucuali sidroe-droe nyang ka tawakal bi ghairil asbab, mutajarrid, jih ka laén tingkat. Nyoe untuk geutanyoe biasa, barô troe pajoh bu, barô puléh grah jieb ié, barô puléh peunyakét pajoh ubat. Beuubat. Tapi ka meunan, nyan Allah peugah keu geutanyoe nyan. Arti jih peue? Tanyoe lam udeb nyoe na keupeurluan, keupeurluan hidup. Tetapi, beutateupeue, tanyoe na keupeurluan lé udeb. Teungoh uroe akhirat na keupeurluan weh. Na masalah. Na beresiko teungoh lheueh maté nyoe. Maka geuyue tangani keupeurluan hidup sesuai deungon porsi hidup. Ci peugét perbandingan antara donya, taudeb lam donya ngon taudeb seuteulah donya. Bangai geupeugah. Untuk udeb siat, 100% abéh watée keunan. Nyan bodoh. Bagi-bagi waktu lah. Na watée nyoe untuk akhirat. Na watée untuk donya. Mita rezeki keu nyan cit. Mita rezeki. Nyoe mita rezeki untuk donya. Tapi beuna mita rezeki keu akhirat. Hai sabab untuk masa depan. Mangkang mahai kap lam ulée. Kon. Keucuali barô peugah keu ureuëng hana meuiman, "Iroh aku patéh nuraka, aku patéh syeuruga." Nyan hana urusan, nyoe hana pakat peugah haba, ilôn kon ngon ureuëng nyan lôn peugah haba malam nyoe. Ha, ilôn malam nyoe lôn peugah ureuëng yakin geuh maté pasti. Ha, wan naru haq. Ha, neuraka pasti. Syurga pasti. Keu ureuëng nyang yakin bahwa maté ukeue pasti. Hana cok keu maté. Na nyang cok keu maté? Sidroe ilôn, sang uroe-uroe sang maté. Na meunan? Hana, mandum yakin maté kan? Tijeuet maté. Yakin, yakin maté kan? Tapi tatijeuet nyang han kan? Ha. Hai nyan biasa. Maté pasti, kuburan pasti, bangkét pasti. Bahwa Allah peugah, "La tansa nasibaka minad dunya." Jangan lupa jatahmu dari dunia. Lam dunia nyoe na jatah syurga. Lam dunia nyoe na jatah seulamat dari neuraka. Teutapi untuk seulamat dari neuraka, untuk jeuet keu peunghuni syurga, jatah jih inoe donya. Meunyoe tuwoe tacok jatah, hana seulamat idéh dari neuraka, dah meurumpok syurga. Teuh jatah jih, beramal untuk akhirat. Meunyoe ureuëng pike masa depan keu singoh, keu lusa, nyan tu'ék cara seumike. Geujeuet ureuëng peugah maken bangai, maken tu'ék cara seumike. Na ureuëng seumike nyan, asai keu uroe nyoe, asai ka glah ka beureh nyan. Na ureuëng seumike nyan kan, keu sibuleuen ukeue. Na nyang seumike lom keu masa depan nyang jauh. Tapi nyang paleng carông, nyang paleng jauh masa depannya, yaitu setelah mati. Maka bagi watée. Nyan nyang bèk tuwoe. Uroe nyoe ta-eu teuk dari tabeudôh éh sampai ta-éh. Kira-kira ho le porsi watée? Ho le? Haji uroe nyoe hai phôn ilée ka tabeudôh taseumayang suboh. Ha, seumayang suboh. Ha. Óh lheueh nyan lheueh seumayang peue taseumike lom? Langsong keu eumpeuen kan? Nyo kan? Nyan eumpeuen nyan keu peue, ha? Neuk kubah, nyoe leubeh kubah. Simpan. Ha. Man keu peue simpan nyan? Hai, tasimpan cit. Peue-peue leh. Peue-peue leh ukeue teuh sakét-sakét, peue tapeuubat. Nyang keuh nan ceurita sagai. Kadang singoh han ék tamita lé, peue tapajoh. Hana meupeugah pih nyoe paki taleuek keu maté, beujeuet keu amai akhirat teuh, beujeuet keu seudeukah, beutaberamal untuk takubah keudroe akhirat. Nyan jareueng meupeugah meunan. Tuwoe. Nyang meunan. Maka uroe nyoe bagi ata nyan. Silakan buka keudè. Buka keudè kira-kira padit jeuem siuroe? Ha. Padit jeuem? 12 jeuem jeuet kheun. Ha, 18 pih na kan? Baik lé takheun 12 ayu. Nyan nyang keu akhirat padit jeuem, nyang keu donya padit jeuem? Nyoe ka keureuja, nyoe ka glah keu donya. Nyoe inoe keureuja keu akhirat. Nyoe ka na péng, meurumpok laba uroe nyoe 2000 ringgit. Nyoe keu kepentingan kehidupan donya padit, untuk akhirat padit. Bagi ju sabe. Nyan ka beureh, nyan ka umat Nabi nyang ka ikot. Pi nyoe lam peuen sia-sia lam ulèe teuh, nyan ka umat Nabi. Ya. Dan untuk ingat keu peuen nyan hana payah trok Nabi tadi jak peuingat, dak droe tateumé teuingat. Kan? Meuawak jih hana kai si, itingat si keu peuen jih. Hana payah jak sikula tadi, tingat keunan. Hana payah peurunoe. Ha, tapi nyoe manusia nyoe. Ha. Nyan meunoe, nyan kuro-kuro ju. Ha, oi roh, ha, ék ku meunan. Ah, hana masalah, hana ék pih hana masalah. Oi roh, beu-o meunan. Silakan beu-o tamong syeuruga hana peue-peue. Sabab nyang tamong syeuruga kon gob droe tadi. Oi roh, beu-o tamong syeuruga. Nyang meunan-meunan gob tamong nuraka mantong. Ha, ék ku, terserah lah. Kan nyoe hana. Pagat jih Nabi ka geupeugah lagèe nyan. Ha, itu hana cocok, hana peue-peue, insya Allah, hana peue-peue, ada hana cocok, neuraka nyan luwah mantong. Bèk pike han lôt, lôt. Dan bèk yo, peue-peue nyan aku han lôt syeuruga. Lôt, luwah that syeuruga nyan. Hana dawa deh. Bèk pike nyoe ka le that ureueng tamong syeuruga, enteuk ka. Ku han lôt enteuk, hana, ka waiting list lah. Ka hana kursi, ka hana seat enteuk. Nyang hana sabe-sabe, lôt sabe-sabe syeuruga. Cuman tinggai bagi porsi. Ha. Lheueh nyan peugah lé Nabi, "Wa'mal, ha, lillah biqadri hajatika ilallah." Beramallah untuk Allah. Bekerja karena Allah. Na ukuran hajat kepada Allah. Na ukuran peureulèe keu Allah, nyang keu na keureuja karena Allah. Kira-kira na watèe hana tapeureulèe keu Allah? Nah, boh ka uroe nyoe. Nyan nyang peugöt nafah jeuet tatarek, jeuet tapeuteubiet buet soe? Buet Allah. Watèe tatarek na sabe-sabe oksigen, hana kosong. Soe po oksigen? Meuseu geupeukosong oksigen, meutheun nafah, nyan cit tanyong kiban sakét ureueng seusak. Kira-kira kiban? Ha maté teuh. Hana tajieb ie dua uroe mungken ha maté kira. Tapi meunyoe hana oksigen sijeuem, keumah teuh ka nyoe. Tiep minèt peureulèe oksigen kan? Na bayeue rekening? Nah. Ka trok lé rekening, peuék lé pajak. Pajak oksigen. Kok jih na peue jrat tamita raseuki. Watèe tuwoe tapeucit rekening, kan jeuet tatarek nafah lé. Apakah hana lé nafah teupareksa ka habéh pulsa, hana lé payah pasoe pulsa lom. Tapi hana kan? Ata Allah nyoe. Ié nyang tajieb nyan teupo? Pakon hana yum, sabab gampang geubi keu nyoe. Até takueh lam tanoh na. Ha, jeuet itoh lé dari langét. Soe peutoh? Allah. Soe peuteubiet dari bumoe? Watée ka mudah geubi hana yum keu nyoe. Keu nyoe. Peue sabab hana yum? Sabab mudah kan? Sabab geubi rata-rata kan? Padahai nyan meunyoe hana geuneuk bi, hana ata nyan. Itanyoe hana pernah tauko nyan nikmat Allah karena nikmat nyan merata. Nyan bodohnya manusia. Ta ureuëng laén pih na geujieb ié, ureuëng nyoe pih na geujieb ié, ureuëng jéh pih seb ié, seakan-akan hana meuyum ié nyan. Aneuëk mata. Nyan otomatis tableut, nyan tapét, nyan soe peugét? Peugét Allah. Ha, tatôb lé kan? Ha, nyang mèt-mèt, mèt-mèt lé keudroe. Meusé hana geupeumet-met, taneuk tôb han jeuet, na sah. Teugleng jih meunan, taneuk tôb han item lé. Aneuk mata peudeh, tatôb han jeuet. Nyan kira-kira meumet-met keudroe nyan, nyan tapeugah keudroe. Mulai lahé keunoe hana rencana keudroe kan? Boh droen ya agam-agam, na rencana keudroe, pagam droen nyan meuh. Droe dari jameun kan ka kurencana droe kubeuagam. Na meunan. Neuthèe-thèe keu agam nyan kan? Neuthèe-thèe manusia kan? Nan beugöt keudroe nyan. Ureueng chik beugöt. Hana geupeugöt lé ureueng chik. Meunyoe ureueng chik geupeugöt ureueng, ka keuh jeuet geupeugöt aneuk iték sigoe-goe. Hai ureueng jeuet geupeugöt. Ka cuma Allah neupeugöt manusia lewat manusia. Ka ipeugöt lé ureueng. Ci seumiké. Aneuk iték ka ipeugöt lé iték. Allah neupeugöt aneuk iték lewat ma iték. Neupeugöt manusia, Allah nyang peugöt mandum, buet Allah kan? Dari phon lahé sampai seulanjut jih selalu berhajat keu Allah. Na hajat tapi? Inoe kira-kira geuyue bayeue lé Allah untuk siuroe simalam tarek nafah, seumayang 100 rakaat. Meunyoe hana trok 100 rakaat, langsong meutheun nafah, tatem seumayang? Han. Cuma kana hana geupeutheun, dah hana seumayang geubi sit kan. Ka keuh, dah hana seumayang, tatarek nafah jeuet sit. Tetap minta rezeki meurumpok sit. Nyan hina that keudua dekat Allah. Geujeuet galak teuh nyoe beutugor laju lé Allah. Asai that taseumayang, bèk-bèk jeuet tatarek nafah. Nyan insya Allah han tatinggai seumayang. Asai niet-niet ibadat, nyan sika langsung ju masalah. Nyan beurangkasoe teuingat jih. Tapi han geupeugah meunan lé Allah geucuba. Karena Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang. Allah kasih untuk semuanya. Keu Maha Pengasih, keu kafé geubi, keu musoh geubi, keu ureueng ibadat geubi, keu ureueng meuiman geubi, dumpeue geubi. Memang Maha Pengasih. Tetapi Allah Maha Penyayang hanya kepada hamba-hamba-Nya yang disayang, yang beriman. Nyan hanya khusus di akhirat. Meunyoe uroe nyoe bandum geubi keu makhluk geuh. Boh ka, meunyoe tanyoe sadar, semenjak dari berada tanyoe dari phon sampai selanjut jih hanya berhajat kepada Allah. Kira-kira meunyoe geutanyoe bergantung total kepada Allah, pakon han takeureuja karena Allah? Tanyoe jeuet takeureuja bak sidroe musoh Allah, kadang ureueng kafé. Jih bi gaji bos tanyoe. Taat keu jih. Disiplin watèe. Pakon ibi gaji. Tetapi keu Allah hana jitem disiplin. Peue sabab? Hana yum nafah nyang tatarek nyang gratis nyan. Barô meuyum watèe seusak, han jeuet tatarek nafah nyan barô meuyum. Barô meuyum sehat. Hai inoe teungoh-teungoh teungeut meutarek keudroe, meuteubiet keudroe. Nyan soe geurak nyan? Meudeh, meusé geupeugah watèe tuwoe teutarek ka aju masalah nyoe. Pakon tuwoe ka, pakon meusumpom tuwoe bak geutarek nafah tanyoe. Nyoe hana, adak teungeut-teungeut meutarek keudroe. Otomatis. Soe peugah? Allah kan? Mandum Allah bi geutanyoe. Nyang meuhajat keu Allah? Haya. Peugah lé Allah, peugah tanyoe sebagai manusia, nyoe buet Allah. Meuseu peugét lahé tanyoe jeuet keu aneuk kaméng kan jeuet sit. Tathèe-thèe ta-eu kana iku tanyoe. Ma teuh kaméng. Kan jeuet sit. Kaméng nyan bèk neupike reuncana keudroe jeuet keu kaméng jih. Ithèe-thèe ka aneuk kaméng jih. Kana iku. Ha? Ayak meurot. Mai pih kaméng. Meunyoe han jeuet ijak keudroe, ka keuh hana soe teungku. Jeuet keu mie, jeuet keu leumo, teujipok lé moto, hana rumoh sakét jih. Ka leupah seudeh, itanyoe meunyoe sakét na rumoh sakét. Watèe meulahé mumè nyang lakoe hana mupat meulahé ju sidroe na leupah seudeh teudeungoe. Peue na bidan jih, na bidan. Cit neukalon. Tapi geupeugét manusia nyoe cukup sempurna. Beusoh buet Allah. Artinya total berhajat kepada Allah. Pakon sulit berbuat karena Allah. Yang takdir segala nikmat dan rahmat mandum buet Allah. Tetapi ikhlas karena Allah menjadi sulit. Allah. Beramallah karena Allah. Karena yang paling berjasa adalah Allah. Meunyoe apabila tasadari. Oleh nyan lom untuk peubuet dosa u neuraka geuyue si Nabi. Geuyue Nabi beramal untuk neraka. Na ukuran beramal. Ukuran ék theun. Biqadri sabrika alaiha. Kira-kira ék theun neuraka sijeuem. Nyang keu éh na mantong peubuet dosa. Meunyoe kira-kira ék theun sithon, nyang keu éh na mantong peubuet dosa. Ukuran dosa, ganjaran sithon lam neuraka. Éh na mantong. Ha. Nyan peubuet ju untuk neuraka ukuran ék theun ju. Meunyoe han ék theun bèk. Kira-kira uroe nyoe soe nyang ék theun sithon lam neuraka? Nah? Hana. Sijeuem? Sijeuem dalam neuraka. Ék theun. Ka ladôm bukée saban nyoe trép ukeue sang ék, meunyoe inoe ék. Weh inoe meusti inoe tatot. Nya, boh ka. Tapeudeh apui keu meulasah nyoe. Udeb ju ramé, ci aneuk saboh sapo keunan lam neuraka jeuet. Tem. Lapui, lapui, tapeudeh apui deh hileuen, tatiek saboh sapo aneuk tu. Itu até. Droe teuh. Kira ku sijeuem mantong. Bèk trép-trép that, tapeudeh apui, yak theun sijeuem sapo. Jeuet. Tatem. Meuseu ipaksa. Barô hana tiek lam apui, seumayang 1000 rakaat. Tatem. Tem ka? Peue sabab apui ka na ikeue kan? Nyoe nyang susah, hai tem sadar apui jiôh that deuh. Nyan hinan cobaan nyoe. Ha, padahai meunyeusal singoh. Bak trép that mantong. Maka hai tem teusadar. Hai tem teuinsaf. Boh saboh seumayang tinggai. Padit thon lam neuraka? Saboh seumayang tinggai, hana tateumé qada, tateumé taubat. Saboh seumayang tinggai nyoe tan tateumé taubat, tateumé qada. Padit thon lam neuraka? Saboh riwayat 70 thon, saboh riwayat hadis teuk 60 thon. 60 thon lam neuraka tinggai saboh seumayang. Kira-kira peue saboh rakaat mantong tinggai? Meunyoe peuet boh bagi 60 ka hana trok 60. Ha. Man pakon? Hana teuingat tu. Hana teumé ingat keu nuraka nyan. Pakon teungoh taingat pulai dia. Hana tabagi watée saba. Hinoe ka geuyue bagi porsi. Geutanyoe nyang mukat abéh watée, nyang mukat abéh watée mita pangkai untuk laba. Cuma karena pangkai han sép, payah mita laba untuk tamah pangkai. Ka nyoe? Untuk watée kana pangkai nyan keupeue? Untuk mita laba nyan keupeue lom? Tamah pangkai lom. Pangkai nyan keupeue lom? Untuk meurumpok laba lom. Watée kana laba keupeue lom? Tamah pangkai lom. Nyang keuh nyan daulée teuh. Pangkai keu laba, laba keu pangkai, pangkai keu laba, laba keu pangkai, pangkai keu laba, laba keu pangkai. Nyang keuh nyan tarikat tanyoe. Nyoe tajok boh musabah nyan keu ya, gob la ilaha illallah keu nyan kan. Pangkai keu laba, laba keu pangkai, pangkai keu laba, laba keu pangkai. Man meunyoe nyan tok. Ka duga? Tapi kiban cit. Mita péng yue. Ha. Nyoe mita péng untuk kebutuhan donya. Nyoe mita péng untuk ibadat, untuk masa depan akhirat. Nyoe keudroe keubah u akhirat. Allah peugah, "Ma indakum yanfuzu wa ma indallahi baqin." Yang di sisimu akan hilang, tunggu waktunya. Tetapi apa yang telah diinvest kepada Allah, disimpan kepada Allah, itu yang kekal untuk dirimu sendiri. Maka uroe nyoe BMU, WPU, program nyoe untuk investasi akhirat. Nyan, tapeugah tu. Jadi, uroe nyoe keupeue peugah nyang hana-hana péng na teunaga? Meusidroe ni inoe. Nyoe nyang duek meulasah malam nyoe. Pakat budaya nyoe neubangun. Sehingga dilanjutkan lé generasi tanyoe ata nyang ka lheueh talakukan lé geutanyoe uroe nyoe. Gara-gara tanyoe lakukan, dilanjutkan ata nyoe lé generasi tanyoe. Nyan tanyoe hana peubuet, ureuëng peubuet jih ipeubuet, tapi pahala keu geutanyoe saban lagée geubi keu ureuëng peubuet lheueh maté tanyoe. Hana galak na. Geujak ilôn keudroe lôn hawa lôn si. Peutama, meunyoe udeb BMU nyoe, peutama beu ikhlas karena Allah. Singoh, meunyoe lôn meuawai maté, atra nyoe beureulanjut, seumoga Allah neubi pahala keu lôn, karena nyoe saboh budaya nyang lôn bangon, sunnah hasanah keuh. Maka tanyoe akan meureumpok pahala. Droeneuh meunan cit, neupeuudeb atra nyoe meunjadi peuradaban. Kadang hana teumé, tanyoe bagaih maté, hana teumé lé mita raseuki dan meuseudeukah. Tapi ureuëng dilanjutkan peue nyang geutanyoe peubuet karena icok contoh bak geutanyoe. Nyan Allah akan neubi pahala keu geutanyoe lagée neubi pahala keu ureuëng nyan. Beureulanjut sampai 100 thon ukeue, geutanyoe akan meureumpok pahala lom. Hana laba. Kadang watée phon tatamong lam kubu, han sép amai. Han sép. Watée peukoh-peukoh keu dosa, tamong lam nuraka. Mantek treb inan lam kubu, inoe na ureuëng beuramal gara-gara geutanyoe. Kirém pahala, watée dudoe ka sép, ka jadeh tamong, phon hana jadeh tamong lam syeuruga. Dudoe ka rhot keu jadeh. Pakon? Beureulanjut amal jariah. Itu sunnah hasanah. Saboh budaya nyang gét. Saban lagée tanyoe bangun saboh budaya nyang brok. Gara-gara tanyoe bangun budaya nyang brok nyan, watée maté tanyoe ilanjutkan lé gob, nyan dosa lagée geubi keu ureuëng jih, geubi keu tanyoe, karena tanyoe tukang bangun. Seubalek jih, uroe nyoe jeuet tapeugah hana peureulée keu pahala, peureulée keu bu, meunyoe mantong teungoh udeb teuh. Trok ngon tuha mantong ka hana lé tapajoh bu. Teungoh muda jeuet tapeugah peureulée keu bu. Nyang sakét mantong ka beu-o keu bu. Watée uroe nyoe, nyoe peureulée keu péng, tapi watée lheueh maté, hana peureulée keu péng. Cuma nyang keuh hana soe peusadar sagai. Ilôn sabe lôn peugah, papa nyang na peungajian, sabe lôn peugah. Watée lôn pike han lôn peusadar ureuëng ilôn. Meudroe lôn hék lôn peusadar droe keudroe. Adak jeuet na, watée na tausiah lagée nyoe, peungajian uroe nyoe, peusadar uroe nyoe, adak jeuet ureuëng meuninggai jih taundang keunoe peugah haba that. Nyan insya Allah bagaih sadar teuh. Ha? Jeuet taundang, geubi jatah lé Allah kali nyoe, mulod nyoe, nek si Mak Ali. Ha. Undang keunoe peuduek aju. Nyan peuhon gaphan-gaphan aju peuduek aju inoe. Tajok mik iba nyan geupeugah, "Hai nyan hai. Ha, ikah bék lagée lôn jameun. Bék sampai ka lôn lagée nyoe ikah meunan cit. Lôn peugah bak kah nyan insya Allah bagaih sadar." Nyoe ureuëng sabe-sabe udeb teuh. Ha, hék teuh geudeh, ureuëng peugah pih lagée sot. Awak teuh reuncana göt ka jameun kah, cit göt-göt hana jadeh-jadeh. Ya. Droeneuh kiban lé, pakon brok that akai, pakon meunan, poh hana reuncana göt ka jameun ka reuncana, pih tinggai reuncana, reuncana sagai, pih jadeh hana. Pakon hana jadeh, sibok. Wah, sibok, ala leuh that hana beres urusan dum. Lheueh-lheueh nyoe, lheueh-lheueh nyoe, lheueh-lheueh nyoe. Meunyoe jameun roh muda peugah bah lheueh tameukawen-meukawen ilée, nyan taibadat teuh keudroe, watée ka lheueh tameukawen, ka laén lom bah lheueh bulan madu ilée, nyan barô taibadat. Teungoh tapeugah bulan madu, kana sinyak. Ha, ya Allah nyoe kana sinyak, bah rayeuk sinyak-sinyak ilée, nyan barô taibadat keudroe. Alasan sit kana sibok ngon sinyak, meuiek lah macam hampai taibadat. Tapreh rayeuk sinyak. Watée gadôh preh-preh rayeuk sinyak, umu toe aju ngon maté. Boh pajan rayeuk sinyak nyan, gohlom rayeuk nyan ka na laén. Hai, Abu mantong sehat, mai mantong sehat, bu pajan rayeuk. Hana peue tapreh-preh. Geujeuet peugah lé Ibnu Athaillah, "Ihalatukal a'mal ilal faragh min hamaqatin nafsi." Mengalihkan beramal kebaikan kepada kekosongan waktu, itu sebuah kebodohan hati, bodoh. Nggak pernah berhasil meunyoe lagèe nyan sabe alasan. Maka uroe nyoe, nyoe malam nyoe ka tabeuet. Nan teupeu faedah beuet malam nyoe. Lheueh nyoe langsong göt laju. Na pakat? Pakat? Nyan beutôi. Ya, pasti dah latih, latih ya pasti dah. Inoe kupakat-pakat, tapi bèk inoe laju. Nyoe pane na utang gohlom glah, ipat keudè jih gohlom bèrèh, enteuk jih pih mantong nyoe singoh payah tajak keudè lom. Ka, keupeue tapeukaleueng-kaleueng ngon ata nyan? Meunyo meunan sabe meukaleueng, bèk meunan jih. Ubé asé peubuet ju, peubuet ubé asé ju. Ha, tanyoe harus na moto saboh. Ha, lakukan semua kebaikan yang bisa, jangan menunggu sampai semuanya bisa. Peue nyang jeuet, lakukan laju. Peue nyang na watèe, laksanakan laju. Nyang bèk preh pupai-pupai, nyan trok ngon maté dah na jadèh geuh teuh. Han beutôi? Ladôm meuseudeukah geupreh watèe geuh kaya gilèe, teungoh geupreh kaya ka meutamah utang ka na jadèh.